C'est la fin des combats. Thèbes retrouve la paix. Les deux fils d'Œdipe se sont entretués, laissant le trône à Créon. L'un fut mis en terre, l'autre à l'odeur âcre, Polynice, étendu et froid comme une framboise écrasée, attend, sur un ordre de Créon, les premiers bégaiements d'un tyran. Tirésias, le devin aveugle, révélera ce que les oiseaux lui ont dit. Antigone, sœur de Polynice, sait déjà tout, humble et arrogante. Créon, lui, ne voit rien venir. Il doit garder la face devant son peuple. Tirésias, Antigone, Créon, le peuple. Tirésias, nous sommes tous ivres du sang pourri que nous offre Créon, cette encre noire, crachée par la pieuvre qui nous étouffe. Tirésias, un nuage de cendre asphyxie toute flamme, dilue tout horizon, efface le moindre signe. Nous volons ventre à terre, dans une mêlée gluante. Tirésias, nos ailes battent en mouvement désordonné, nos cris n'ont plus d'éclat. Témoigner comment? Priver des pleurs des miens. Selon quelle justice? Je dois descendre dans ce cachot creusé, dans ce tombeau inouï. Rejeté, infortuné, par les vivants et par les morts, ni vivante, ni cadavre. Voyez-moi, citoyen du pays de mes pères, suivre ici mon dernier chemin. Voyez-moi, donner un dernier regard à l'éclat du soleil, puis tout sera fini. Dernier médecin que les dieux auraient enterré, dernier médecin militant que j'ai enterré. Depuis quand le ciel honore-t-il les sacrilèges? Murmure célérant la vérité que depuis longtemps. La malveillance rôde, soumet, le murmure, Les dieux auraient enterré celui qui est venu à la guérison.